Данный видеоролик не преследует цели задеть или оскорбить чьи-либо чувства. Ролик был создан исключительно в образовательных и познавательных целях. Берегите себя. ХӀокху дуьнен чохь мел долуш долу адам цхьаьллиг цхьаъ дан хьуна нохчех къахеташ вацара. Нохчех къахеташ вацара. ХӀинца тахана хӀун боху? Уьш вай бусалба нах бу, бусалба нах вай вежарий бу. ХӀун бац? Бусалба нах вежарий бац. Шайн цӀахь Ӏе бусалбанаш. ХӀетахь догӀу нохчаша ницкъ бечу хенахь вацара цхьа а бусалба саг. ХӀинца хӀара ши тӀом баьллачу хенахь цхьа а бусалба саг вацара, нохчий шаьш боцург. Уггар суна хала хетарг хӀун дарий? ЦӀера хьо аравоккхуш хилча, хьо араваккха ваийтинарг дан хьуна, хьо санна волу адам ма ду иза. И кхечу къомах велахь, адам ду иза, вот человек. Деллахь, хӀара аравоккхуш ву-кх, цхьа хӀума хьа ца оьцуш, дӀавохуьйтуш ву-кх хӀара аьлла. Хьайна тӀе а юху, кога а юху, хьайга дӀаяхьало и кара, хьайна яа хӀума хьаэца иза важа дацара. Дацара. Кхуьссуш дон пхьаьрса лоьцуш ара а йохуьйтуш дон, бераш, кераш. Иштта кхин хила йиш йоцуш чӀогӀа къизалла яра-кх. Цхьа а ахь шега жалба дина волуш волу саг хьоьга ладугӀуш вацара-кх.